Artur przygotowuje się. Artur Stawicz i Haszysz, Szymon Ale potrafił podejść na ulicę, jakby Marcin Michałek jest za. od tyłu i... Chodź mama jedzie, chodź tam. Pojedziesz jutro ze mną po południu? A Julia Kornaszewska i Evita do szkoły numer 11 radzą sobie bardzo dobrze, jadą jak do tej pory na czysto. Nie, on pewnie tu jest, tak? No, na pewno. Już chciałem łapać. Ale on też jest. On jest tutaj. A, jest tutaj, mówią mi. Dobra, no dziękuję. Tak. Dobrze, Żerka. Tak. No dziękuję. Muszę wystrzelić tego Mariana. Piotra mnie gdzieś zostawił. Dojadę. Sama sobie wiesz, bo ja jestem zajęta. Ja mam na kim wieszać. Może wieszam już kilkanaście lat, ale nic to się nie znudziło. Aż to tak nic nie cenić. Ania, droga wolna. Uwielbiam cię. Polubię. Ale z boku? I Julia Kornaszewska mają za sobą 17 przeszkód. Wszystkie grupy
bezbłędnie. O, jest tutaj Maria. Przed to? To już go muszę szczęść. Pomaga.